Y gerdd ola dwi am i ddatgan i chi ydy cael nes i berfformio am y tro cyntaf yn y stomp Steddfod leni. A yn anffodus i chi gyd, dwi'n mynd i orfod canu hon. Mae hon yn stori hollol wir. Mae'n digwyddio mae'n digwydd gyd yn y Steddfod. A erbyn diwedd y Steddfod, mae yna uffar o stad ar y toiledau yna, yn gwrs. Felly, cerdd am ffindio toiledau. Nid dwi'n gofyn bywyd moethus, air y byd na'i berlau man. Gofyn wyf am doilet taclus, toilet persawr, toilet glan sy'n llawn daioni, dyna fynaf yn Llandw. Un bach del, na ddydio'n drewi, toilet fit i number 2. Wrth i'n gerdded maes y Steddfod, mi a deimla'n sboenau cas. Fel ffrwydriadau, rhaid oedd canfod, toilet cymwys iawn ar ras. Toilet glan, lle gai beth felly, mae nhw'n brin ar faes Llandw. Clywai sôn fod gwell toiledau yn Irac a Timbuktu. Wrth i wybio drwy y dyrfa, rhedais dros rhyw 5 o blant. 4 prifar a'r boi figan a dros feirniad y cerdant. Toilet glan o'n i'n ei geisio, a'r hyn am hen draw'r sglyfath cael. A'r pigelli yn fy nghylla, och, mor greulon yn dwysau. Ar ôl gwibio drwy y dyrfa, nerth fy nhaid fel dyn o'i goch. Gweld wrth rythu ar y drysau, fod pob bastad un ar glo. Toilet glan yw'r oll o fynaf, rwyf yn fardd o uchel dras. Ac erbyn hyn, mi roedd fy ngharthion wedi dechrau gwthio mas. Yna gwelais megis Moses, trwy'r a stiw a'i ddirgel ffyrdd. Ymhen pella'r rhes di groeso, ddrws tu bach a golau gwyrdd. Toilet glan a wnau frenin, rwyf yn hogyn reit si det. Dwi isio toilet sydd yn gymwys o gachiadau Wills a Kate. Ond wrth rwygo'r drws ar agor, mi a welais ddynas flin. Yn sgyrnygu arnau'n filain, tra'n dal papur sychu tîn. Toilet glan, heb rywun ynddo, nid oedd hwn yn llun rhy glws. Mi a weiddais ar yr hilpan, dysgwch gloi y ffwcin drws. Doedd dim dewis, ond sgrialu, gyda'n sfincter bach dan straen. Gan fod cynnwys cas fy stumog yn crwbanu nôl amlaen. Toilet glan, mae'r byd mor greulon, gan fy mod yn ddyn mor falch. Diawl o beth a gorfad cachu o flaen stondin carag gwal. Roedd na toilet ger y bariau, ond ni all hwnnw gari o'r dydd. Yn y pan, mi welwn flotar, a hyd o waliau ddoli'r rhydd. Toilet glan, roedd gen i'n dewis, ond sgrialu'n wyllt yn awr. I garn llwyfan y pafiliwn, at toiledau'r bobl fawr. Mi a redais drwy ystiward, dynas eiddiw o Llandw. Peidiwch byth a cheisio rhwystro ddyn o ddyn sydd angan pw. Toilet glan, roedd hi'n argyfwng arna i a fy mhenol. Mae'r gan yn hir o peidiwch poeni, dim ond penny sydd ar ôl. Yn hoelat preifat
y gorseddogion ar y pan roedd T. James Jones. Rhoddodd gerydd awdurdodol ac fel enwau sydd yn rhons, toilet glaw, rhy hwyr i'th geisio ac mae'r gan yn dod i ben. Dyna pam rwyf yma heno yn gwisgo knickers gorau gwen. Toilet glon, rhy hwyr i'th geisio ac mae'r gan yn dod i ben. Dyma pam rwyf yma heno yn gwisgo knickers gorau